Oke, guys, kita jalan-jalan menuju Amsterdam. Hancur aja ketemuan. Ah, itu boleh. Ibar. Ibar. Dia pung rem mendadak ini. Itu kamera kayaknya jang lai. Kamera kas mati sudah. Se katong jalan-jalan dolo tuh, bolong tuh. Ninja. Pung, katong mo kamana? Red light. Eh? Red light. Red light, bro. Ini nih. Museum of Pop. Ini namanya Yahudi. Nama Yahudi? Yahudi, jadi Amsterdam punya, Yahudi punya. Oh? Iyo. Lambang Yahudi itu tiga nih, Yahudi pung lambang. Jadi Amsterdam ini Yahudi punya. Itu tuh Yahudi tuh. Makanya nanti kalau Om lewat ada bendera-bendera, yang bilang Amsterdam, orang Yahudi tuh semua. Iya? Orang kaya. Orang kaya punya. Yahudi punya. Pung. Pung. Ya? Mana, Pung? Kita mau jalan-jalan dulu di Amsterdam. Janji. Mau lihat pemandangan-pemandangan. Wih, kawan paling gaga ya. Wih, oto yang ini nih, weh. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Weh, ada di burung, ya? Salah, salah ini. Bro, rokok lancar. Mantap. Bro, burung, burung. Burung datu berang itu. Begini warnanya. Tuh, dansa di sini, mari. Weh, sana boleh tuh, weh, weh. Bagus deh. Ayo, dansa. Dansa, sini aja. Tabola-bale sana boleh. Backlight, sana boleh. Ini Amsterdam. Ayo, sini. Amsterdam. Amsterdam. Ini Amsterdam. Ayo, ayo, dansa, dansa, dansa. Dansa. Mar, beta di situ boleh seng? Mantan, beta di situ boleh nda? Ya. Bisa, bisa, bisa. Yo. Ambil. Ye. Ya, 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 ya. Sorry. Sorry. Terus menyebalkan. Itu sih yang kata ibu kecil lah situ. Dia bukan kesayangan nih loh. Udah, kaka beta nih, kaka beta nih. Oh iya. Kaka beta nih. Beta nih. Coba, kaka beta nih, kaka nih. Top, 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 top. Top, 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 top. Ini yang dari Jakarta, kalau yang ini dari Ambon. Kalau enggak, enggak, kalau enggak. Enggak, enggak, enggak. Ya. Kalau saya dari Jakarta yang mereka-mereka ini ya, Ambon. Tos Sport omong kosong. Ada tos, tos, tos. Kalau hidup saya bisa bro. Sudah kacang helm. Dan mungkin satu waktu nanti, ale kan tau cinta ini par se sandiri. Rasa-rasa mo patah sih. Itu kayaknya. Kenapa, Kak? Itu kosong kamera tuh. Gereja. Ini gereja. Pokoknya sebagian lorong nih sudah. Sini keliling Hamoin. Hamoin apa nih? Iya. Sini, sana, Bos. Ini barang jembatan ke dalam, Bos. Kaca. Terus. Oh, gabung. Gabung. Ada ini nih. Terus lupa juga kayak kemarin tuh. Gabung. Gabung. Gugur teori, weh. Teori, gugur teori nih. Teori more drinks. No, but he's so, I love him. Was? Ich weiß es nicht. Kanan, kanan, kanan. Oh, sorry. Sorry, sorry. Sorry. Salah pertemuan kita, Kak. Iya, nih. Mau makang ini. Hah? Lorong-lorong itu tuh. Lorong ini sama? Satu, iya. Saya nanti ada kayak kaca, pokoknya kaca kosong sa. Dalamnya tirai merah biasanya. Oh. Kalau malam, dong kasi lampu bingkai, di bingkai luar tuh warna merah, makanya dong bilang red light. Beta mau di sini dolo, ambil video. Foto, foto. Foto? Sana, Bung. Ya. Dale, Om. Oh, beta ke sana jua, beta ke sana jua. Mana? Ya. Yeah. Iya. Itu sekali, Om. Puru dapa lia. Iya. Harus jalan. Sekali, Om. Sekali. Kita puru dapa. Oke. Bagini sebenarnya cukup deng kamera, baru bali iPhone lai, par foto-foto kan sadap. iPhone par tek-tek foto sa sadap. Paling kecil-kecil kaya Om Franky pung sa sadap. Iyo. Tuh? iPhone 13. Tuh? Tapi itu punya mini. Tapi kecil-kecil bagitu sa. Mini, iya. Tapi beta seng suka. Nampak kecil. Kita seng suka terlalu besar juga. Tapi kan di tangan itu. Anjing. But. But. Wisata tour. Bagaimana perasaan Anda? Amsterdam, coy, Amsterdam. Gila banget ya? Belanda ini top banget, paling rapi, bersih semua. Iya. Top habis. Dan satu hal yang dong musti tahu bahwa negara ini dibangun oleh cengkeh dan pala dari hasil rempah di Maluku. Iya. Itu musti dicamkan. Dan itu betul. Betul. Oke, oke, oke. Dat is niet goed. Nee, maar als de gemeente moet je dan ter plaatse zijn. Bangun, bangun. Wake up, wake up. Bagaimana, Bung, perjalanan hari ini, Bung? Mau bicara, Bung. Hah? Tanya ini untuk Tata Nimbar. Amat senang. Bangun pagi-pagi, sungguh senang. Sini. Oh, politik, politik. Jangan lihat-lihat di. Oke. Potret, potret, oke. Atau lagi lihat-lihat di sini, di red light. Jalan-jalan. Sini paling bagus. Sungguh senang. Ya. Amat senang. Itu paling bagus. Bangun pagi-pagi, sungguh senang. Itu. Halo, guys. Halo, guys, kita lagi senang-senang nih. Halo, guys. Itu pusatnya. Menurut foto ini ada foto. Pusat penciptaan yang ada di Ada Star Tangan, tangan. Igor, tangan. Traffic light. Traffic light. Katong ada traffic light. Hijau, gas. Green, green, green. Green, green, green. Terus, terus. Green light, katong ada green light. Green light, bro. Katong ada green light. Gas, gas, gas. Masih mulu kamera, katong. Ini harus lampu hijau tanda open, gas. Gas. Nanti videonya katong akan. Itu paling gagah nih. Delete, delete. Red light, we coming. We coming, red light. many times I've been waiting. Dong dua ini, dong dua ini. Pukul dalam muka di daging. Kan, Oma su tua. Ah, ini namanya tuh, tirai-tirai merah nih. Merah itu. Ini akang nih. Sekarang akang su tutup. Orang su pake. Akang su. Orang su pake. Ada tamu, ada tamu. Ada tamu. Kas mati, kas mati, kas mati. Ya, seng apa-apa. Seng apa-apa. Seng apa-apa kalo cuma foto log. Pala orang. Om Frankie beta. Ini yang ini, dong. Sini dah. Seng ada orang lah. Ini kita bisa sewa kamar. Ya. Terus kita dudu di, ya, di belakang. Di belakang sini. Tuh, dudu terus. Ke sana lia perempuan di, jang bikin foto ya, mas. Sana. Iya. Sana di Jiko tuh. Di Jiko tuh. Di Jiko. Iya. Ya, anak perempuan ada dudu di situ tuh. Iya. Itu ya, dorang bikin uang gitu. Frankie beta mandi, Om Frankie bayar beta. Bisa kalau ini mesti bayar. Ini, ya, satu kamar, dorang minta 180 euro. Kita bisa sewa akang. Bisa tujuh orang sih, Om. Hah, tujuh orang? Patungan. Antam borong. Kalau tujuh masuk situ, aku satu malam datang ambil uangnya. Ini, ini, kanan, kanan. Ya. Lihat, sudah. Ya, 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 ya. Bor, Bor. Aduh. Beta kalo ke sini masuk, Bor. Pake, cuma pake celana dalam, Bos. Masuk aja. Masuk sih, Bos. Pake celana dalam, Bos, itu. Ya kan, tongkat celana kayak. Pake sih, lihat, ya. Tapi tangan sadiki bisa sih. Bisa. Kalau begitu tangan sadiki. Jangan lama, jangan. Ya, ya, ya. Ada perang mau apa? Dong lari ke sini, ke sini kan cari uang. Iya. Sewa, show. Kalau yang ini nih, Lego Harlang. Itu namanya peep show. Oh, ini tato. Tato, Bung. Tato. Tato. Hah? Ya. Museum. Erotic Museum. Mau beli apa, Om, itu, ah? Kalau dalam satu tali. Om, itu kamera su nanti salah mangarti. Terus, perempuan dansa di atas bar, deng pisang. Deng pisang. Pisang. Terus dong main deng akang. Dong musti pikir seng dong biking apa deng pisangnya. Ya, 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 ya. Gila, e? Dong biking di rumah tuh. Dong biking. Ya, gila, e? Iya, dong main. Idiu. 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 Ya. Pigi, pigi, pigi pertama tuh, pigi balik tumpah. Bagaimana, bagaimana? Pigi pertama tongga, mo balik itu tumpah. Weh, ini su tongga deh. Iriu. Awas, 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 awas. Halo, halo. Su tongka. Nih, ada butu besar nih. Au, aneh nih. Sabar, sabar, sabar. Itu, terakhir bosnya bilang berapa? Jangan, Cuk. Ah, jangan beli. Oke. Oke, guys, hari ini katong mo jalan-jalan lia pasar yang biasa sama dengan Cakbor di Ambon. Mar harga-harga bagus, barang-barang asli. Bisa ikan-ikan. Film ikan-ikan sana. Ikan? Hei. Katong lia ikang-ikang. Pasar ikang. Ikan-ikan di sini su mati 20 tahun lalu kayaknya. Ikan-ikan di sini kayaknya su mati 20 tahun lalu. Jam tangan, Bung. Beta salah tu seng bawa uang. Bagini ada yang bagus, seng bisa bali. Daarom ben ik, omdat ik koper te maken, dan ben ik. Bor? Ya. Halo, Tante Ros mau bicara. Oke. Nih, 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 ada Onda Ocha. Iya. Dong ada jalan di Markt, mau di mana? Oh, iya. Padahal kamu telepon, aku kamu telepon dalam motor. Iya. Kamu kata itu. Iya. Su dekat. Oh, iya. Mana, Om? Ada? Bali pake barcode. Iya. Beta seng mau bali yang kecil-kecil bagitu lai. Bali yang dong seumur 1 taong, baru bisa pake 2 taong. Kalo bali jauh-jauh bagini tuh rugi. Di mana? Sembuh? Di muka katanya. Ngala Errol. Ini dia, ini. Lihat. Ya. Ini. Oh, ini. 1 euro, Pak. Murah. Oh, tapi memang kainnya tipis. Toh? Bali warna-warni. Om Lili mau beli. Hai guys, katong lagi makang gorengan versi seafood, seafood, seafood. Seafood. Bagaimana rasanya, Bung? Hah? Lekker. Lekker. Oh. Lekker. Ini ada udang goreng, lontong goreng, ikan nugget. Kang. Paha goreng. Wah. Sontong e. Sontong. Gila banget. Boleh, boleh, boleh. Mau itu masuk? Iya. Sini. Sama-sama tunggu deh. Buat, buat, buat. Buat, buat. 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 Nah. Mantap. Bung. Iya, dingin-dingin nih. Minum tadi malam tuh. Kalau cola ini enggak. Hanya masih mau cola ini. Kasih masuk dulu. Bandar asal kuat minum. Ya, jalan. Kapan tadi lu mau minum gitu? Ulang, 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 ulang. Kah. Apa sih? Kenapa, Bung? Panas. Bagus sih. Ya, kalo katong beli ikan goreng, beli ikan itu seng goreng di rumah. Bau, kan? Bau, nanti bau ikan. Balik sini, Sal. Oke. Kita makan dulu, guys. Ayo. Oke.